Jah, seal on peaukse sisse tulles on mulle selle, et saad saada küsida, aga kui tulete natuke kõrval ukses, mis jääb rohkem välja, linnas välja rohkem Riia poole, siis seal uksest kohe esi, et te näe, otse uks on meie, kohe otse uks on meie, võtame kantri hotelli poole, uks on meie, otse lähete, siis esimene kord, meil on suur logo ka ukse, selline sama silt, täpselt kõne energia agenda, kui sa näed, selline silt ukses. Ja palun. Et kuidas küsida nagu täpsemalt, et tegelikult hoonete selle nagu energia säästuga, et mida sa konkreetselt on kodanikule saate pakkuda, et kas ma võin tulla ja küsida teie käest nõu konkreetselt seadmete või konkreetselt lahenduste kohta või kuidas te nagu, mis moodi te nagu lihtsalt kodanike kasutate? Põhimõtteliselt küll. Iga meie negatiiv ei öelda, loomulikult me ei ole nii müüdi organisatsioon. Et ma kommenteeriks seda küsimust nii palju, et põhiline töö, mis me püüame tavakodanikele teha, on selline üksikult paljudele, et siis infoürituste ja seminaaride raames. Aga loomulikult igaüks on teretunud ka kontorisse otse küsima, et nii palju kui meie energiaspetsialistid seda teemat valdavad, nii palju on seda ka jagamata. Mustane meil ka teel vajadel on hakka pindala väis seinas, kui tuba väike kahe naaduma vahetades 35%. Tallinnas me elasin majas, kus hakka pindala 55%. Ja praegu on siis niisugune rekord maja Tartus Kõrvase tänaval kaustades. Aga eelmisel ekskursioonil mõnel kohal on 80%. On hakka pindala peaaegu selga kohal otsega. Nende on küll kõrame, küll lagi. Majas elab ikka siin ja keskkordnese kõik teisele on seadnud vastavad ka teatud, et on pikku pirma hea, et ta ministab igasugusele rahalise, et on tüli täri kütte kõru. Aga kui on tegemist avalise maja, kus on seal maja peal keskisesse sõrgulikult maja, siis arhitekte ei ole midagi kontenteeritud sellele, et mitte liiata kaartu pinna. Sellest ei ole üheski et on olemas optimaalne nakna pinde, aga kõige vale nakke, mis võidab sinna, kui on tulemus läheb. Ja tagas niisugune arhitektide kolikus ja nende toimide peidi niisugune toosude esile, et see on aare koolides hakkab uue naeva teelida. Minu teada siin toimub ja arhitektide kolikus küll ja seda võib läbi Marek, kas sa oskad öelda, kes see teeb? No tehnikaülikool teeb ja sa mõtled neid märgise koolitusi või võib? Ei, arhitektide koolitusi, kes Pühajärve tegi selle? Aa, see on sellise klaster. Just see. Energiatõhusa ehitse või passiivmaja klaster. Jah, passiivmaja klaster, mis võtab siiski passiivmaja. Eks siis see on see tuulik labor. Eesotsas Tõnu Loomikuga, kes on püüdnud seda, et meid teadmise arhitektidele ei viia, et kui palju meil arhitekt oleks, tuleks selle vajale panna külge. Näe, aga meil arhitektid ikkagi oma olemas selles mõttes meie kliimale, et see on teadmine valgusus ikkagi vähem, aga meil ootsime mõlemas. Küsin, kus ma tohin ma sõna selle praktika. Räägin nüüd niimoodi, et need Tartu majad on valed majad, mis on ehitud neid rõviliklimas ja neid klimas on majad, mille on piisikartus. Kui on ehitud kõrgul otsa, need peavad olla pindi ehitud. Need majad on õudamate majad. Ja nüüd näis kulutame seda oma raha nende maja renoveerimiseks. Ja kui rolleerimist ikka niimoodi katus, kui on maja, siis toetame maja kõrgastuga sisse, rõdub kinni, soob
tehnika ülikool tegi uurimuse. See on küll selline umbisikuline, ei ole linna, ei ole tänavat, ei ole vaja mundrit. No mis on üks rääkida, et siit on ta siin asjaväljastatud loodud. Aga see on 45% meie toa suusikat läheb kaduma arvude kaudusega. Ja see on üks arvab, kui mina võisin, et ei ole edast, ei meil ole vaja. Aga mis on küll, ma panen teel. Aga ma näen, et ei suhtu, et iga mis on seda seda proovi. On nii. Et praegu siin on kõige peal, teha viikatus, et teha siin juba lasendus on valimajalt, et see võtab ka viikatus, seal võtab kõige peal, seal on ka lasendus perehitada. Ja siis seda, mida perehit on saanud, on kõige peal, kõige peal. Kuidagi siin on aega, on ma mõelnud reedel juba kohtulis noorem Tallinnas, seal on hea kätte valimajalt majalt, perehit majalt, ettepanek, et lähme edasi selle